¿El uso del celular daña tus dientes? Aunque no lo creas, sí puede hacerlo. Cuando usas mucho el celular, sueles inclinar la cabeza hacia adelante. Esta postura genera tensión en la mandíbula. Con el tiempo, esto favorece el bruxismo, apretar y rechinar los dientes sin darte cuenta. Esto puede causar dolor de cabeza, desgaste dental y hasta sensibilidad en los dientes. Cuida tu postura al usar el celular y limita el tiempo de uso. Recuerda que un buen chequeo dental puede prevenir estos problemas. Bruxismo, dolor de mandíbula. Ingresa al link que está en nuestro perfil y escríbenos para ayudarte con esos problemas.